Kuboligwa nigo kwaboriwe gochia saba getutu Nyamira gochamo anene chinga kichogo chora barai haya niga kwanire no mugimenera puwe kaunti yo omuske Rusha mumanye saterubuna ukubagekana kwa bagetutu nigo kwagirire batanya gochorwa sekerugo kyobo gavana go sobo seneta bwa Nyamira asatebire chinga kichekiro mugetutu agochamo asogochora ekerugo kyobo gavana ensemo yende nigo muske Rusha akwanire goro yegetange kiereri asate babuya boli kirachi koleta asomo Nyamira boli kitsofatika digisemba norgotirwa senchira yobikira siasa chobugabana bwa Nyamira kurase enyumba yo mugetutu nigo chaenekiwa asomuske Rusha mumanyi atebire buna asekero gekyo nigo engakiya ikire omugetutu abwenede uchamo na gutariramo asokorya oburai itwaje kanyara since devolution itwaje kanyara mugagana na ndiro daiga igo tutianere na kentonke yetoka nyara wotese itago getutu lakini tagatemba kwanere kwani barote ngai tutora bariri emiaka yonsi ntogo ikamwako ndetongainie igo kana kwanire ne corona na kwanire abantu baminta manyinga se kusaraguga nabo tukorrekana muna turaba moga aiga boigo niga bwatoka obosemia uchase abana inchi buna ekero kyobochorio bonene boraike nerebuya omurai oyora chikochorwa kera oyomo achorwe kubwatikana nemiremo eriabeire gagwikirania ase boigo aira chinga kiechi na wiyakera ekoko ase kerogo kyobugabana kakiti montiga na asabire inu sabere tosuke na inwe na mimi siku moja torogo sentorete ngani kocha seitoga Mose kwanja tumuvugotia inyole kiruge turukyo mugana bwa Nyamira. I want to assure you ndio mtakuja kujua na women can work and they can work better. Chingaki echecho nigo omuske Rusha mumanyi akwana ajaiga igoro yegetange kiereri ekyo kebwendete gweta imeye kaunti ya Nyamira egetange kiereri mura moko ngona gokwana kera rituko kerika kibo ikabatoe ekare tuage kwanire nande batu akikisha irengera lakini go ikatoja go kerigere ringa alisi mwata gatengo kebeka more tango torore kebeke gazette notice toisaneke lakini asati now tuage kwanire muntogora naije nana ari go ikonyo ari bali bandi ba korigere go jise go katokia maisi bakabantu bakunimo mukungo yo toitari erinde bintu biri bibekwa igo gatanga kerige go taninde no bomaena nonya neri toka rieito goikari rwa igari gitia ikamombasa tinyanya teito tingeni teito echaya ito igo tiragenda ari na ritora nyore tiko ba quality akara tiko ba exported Inko reporter getembe koraiga se skuru ya secondary ya Bamura ya Nyambaria yegotoka imenye wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Njefa Atigad Gisemba